тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пушар хуралҫин тумне тӑхӑнмалла, ҫулӑмпа кӗрешмелле, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӗлмелле. Йӑлӑмра пушар хӑрушсӑрлӑхӗ универсиада иртрӗ. Ӑслӑрах, хӑюллӑрах, хастартарах пулма вӗренеҫҫӗ. Пуласлӑха хамӑрах йӗркелетпӗр студентсемпе шкул ачисен фестивалӗ иртрӗ. Зов предков, Горностай, Арсенал тата ытти те. Чӑваш Енӗн чи чаплӑ урхамахӗсем ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртӗҫ. Килӗшӳ ҫине килӗшӳ тӑваҫҫӗ. Питӗрти Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗ хутшӑнусем йӗркелемелли лапам. Чӑваш Республикинчен хутшӑнакан ушкӑн нумай ӗҫлӗ ҫыхӑну турӗ. Тӗрлӗ енпе пӗрлештернӗ курав, конференци, ҫавра сӗтел йӗркелемелле. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Омск облаҫӗн губернатор тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Виталий Хоценкопа тӗл пулсан ҫакӑн пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Суту-илӳпе экономика хутшӑнӑвӗсене икӗ регион малалла та йӗркелесе пырасшӑн. Сӑмах май, пӗлтӗр Чӑваш Енпе Омск облаҫӗн тавар ҫаврӑнӑшӗ 380 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Малашне инвестици проекчӗсем те пурнӑҫланмалла. Т плюс пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗпе Александр Вилесовпа Олег Алексеевич Чӑваш Енри ӑшӑ тытӑмне аталантарма 3 миллиард тенкӗ уйӑрасси ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ. Вӗсенчен 2 миллиарда яхӑн тенки концесси мелӗпе. Пӗрлешӳ 68 ҫухрӑм ӑшӑ сетьне улӑштармалла. Чӑваш Енри предпринимательсемшӗн те форум ӑнӑҫлӑ пулчӗ. Чӑваш Ен Санкт-Петербург хулипе тахҫантанпах туслӑ. Якинф Бичурин ӑсчах, Петр Егоров архитектор ячӗсем те икӗ ене пӗрлештереҫҫӗ. Хулара тата Ленинград облаҫӗнче 6,5 ҫурӑ чӑваш пурӑнать. Чӑваш Ен инвестици аталанӑвӗн агентствипе хулари усламҫӑсемпе промышленниксен пӗрлӗхӗ килӗшӳ турӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн икӗ тӑрӑхри усламҫӑсемшӗн те ҫул уҫӑлать. Туса илекен тавара вырнаҫтарассипе пӗчӗк тата пысӑк услампа ӗҫлекенсен чӑрмав пулмӗ. Усламҫӑсен теми форумра малалла та тӑсӑлчӗ. Ӗҫлӗ ирхи апатра Олег Алексеевич влаҫра тӑрӑшакансем Чӑваш Енре пӗчӗк тата пысӑк бизнеса аталантарассипе мӗнле ӗҫлени ҫинчен каласа кӑтартрӗ. Промышленноҫа аталантарма патшалӑхӗнчен пулӑшу парасси юлашки виҫӗ ҫулта 20 хутчен ӳснӗ. Усламҫӑсемпе ҫине тӑрса ӗҫлени ҫимӗҫӗ те пур. Инвестици хывасси республикӑра 25 процент хӑпарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Ырӑ туни ырӑпа таврӑнать. Шупашкартан Белгород облаҫне черетлӗ гуманитари пулӑшӑвне ӑсатрӗҫ. Вӑл Раҫҫейпе Украина чиккинче вырнаҫнӑ. Ятарлӑ ҫар операци ҫывӑхӗнче пулнӑран ку регион хӗн-хур айӗнче пурӑнать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей политика партийӗн хастарӗсем тӑрӑшнипе унта йӑлара куллен усӑ куракан япаласем тиенӗ йывӑр тиевлӗ автомашинӑсем ҫула тухрӗҫ. Чӑваш Енрен 1300 ытла ҫухрӑмри регион ятарлӑ ҫар операцине пула йывӑрлӑха лекнӗ. Пин-пин ҫурт арканнӑ, чылай ҫемье килсӗр тӑрса юлнӑ. Нумаях пулмасть Белгород облаҫӗн кӗпӗрнаторӗ Вячеслав Гладков Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн тӗп секретарӗпе Андрей Турчакпа тӗл пулнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Ен хастарӗсем те ҫак пуҫарӑва хутшӑнма тӗллев лартнӑ. Чӑнах та вӗсене ҫак вӑхӑтра питӗ йывӑр. Вӗсен те нумай-нумай ҫуртсем пӑсӑлнӑ, нумай-нумай ҫын ӗнтӗ пулӑшу кирлӗ вӗсене. Ку машинӑна эпир парти «Единая Россия» ӗҫтешӗсем, парти «Единая Россия» хастарӗсем пуҫтарнипе 20 тоннӑллӑ машин Белгородская облаҫа ӑсататпӑр. 20 тонна ҫӑнӑх кӗрпе салма ҫак фурӑсене тиесе вырнаҫтарнӑ. Ҫӑвӑнмалли, тумтир ҫумалли хатӗрсем ҫак курупкасенче. Унсӑр пуҫне апат-ҫимӗҫ те туллиех. Йӑлтах Чӑваш Енри предприятисем пухнӑ пурлӑх. Ку ӗнтӗ пиллӗкмӗш е улттӑмӗш машина ҫак ҫулталӑкра ӗнтӗ. Эпир ӑна, мӗнле калас, ну, ним шутласа тӑмасӑрах коллектив поддержать тунипе ӗнтӗ пире ҫак помощи. Эпир ҫакӑнта яратпӑр ӗнтӗ, Белгородская облаҫа держӗнче пӗрле. Ҫавӑнпа та халӑхсем те хӑш, кирек хӑш вӑхӑтра та ҫак пулӑшӑва пама хатӗр пирӗн ӗҫлекенсем. Гуманитари пулӑшӑвӗ ҫак кунсенче палӑртнӑ вырӑна ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Петр Ильин, Сергей Емельянов. Раҫҫей Президенчӗн пуҫарӑвӗпе ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кашни регионтах ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фонд уйрӑмӗсем ӗҫлесе кайрӗҫ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан паттӑрсене, вӗсен ҫывӑх ҫыннисене юриспруденци, психологи, социаллӑ тата ытти енлӗ пулӑшу парасси. Чӑваш Енри фонда Елена Зайцева ертсе пырать. Икӗ эрне хушшинче вӗсем кама тата мӗн енӗпе пулӑшса ӗлкӗрнӗ-ха? Пирӗн пата 100 ытла ҫын пычӗҫ. Ыйтусем вӗсем валли тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Ытларах каламалла ӗнтӗ, социаллӑ пулӑшу илес пирки вӗсем ыйтаҫҫӗ. Кама ятарлӑ укҫа хушса панӑ япаласем кирлӗ, кама пенси ыйтусем пӗлесе пур. Унсӑр пуҫне кама та пулсассӑн инвалидность енне йӗркелесе каймаллисем пур, кам та пулсассӑн ӗҫе вырнаҫма хӑйсене пӗлесшӗн вӗсене. Итогах ачасем, ҫамрӑксем, вӗсен арӑмӗсемпе вӗсен тӑванӗсем тоже пыраҫҫӗ. Раҫҫейри ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен фондӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗ Шупашкарти Мускав проспектӗнчи 3-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Унта пӗрлехи телефон номерӗпе шӑнкӑравлама май пур. Кунта социаллӑ координаторсем, психологсем, медицина ӗҫченӗсем тата ытти специалист пулӑшу ыйтма килекенсене пур енлӗн пулӑшма хатӗр. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксемпе вӗсен ҫемйисене пӗр вырӑнтах пӗр чӳрече мелӗпе йышӑнаҫҫӗ. Кунта тӑрӑшакансем ятарласа пӗлӳ илнӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Сергей Емельянов. Чӑваш наци музейӗн Прокопий аталану фондне кӑҫал ака уйӑхӗнче регистрациленӗ. Ӑна чӑваш халӑхӗн культура еткерлӗхне аталантарассипе тата упраса хӑварассипе йӗркеленӗ. Икӗ уйӑхра ҫеҫ фондра миллион ытла тенкӗ пухӑннӑ. Владимир Потанин фондне пула укҫа тата та нумайланнӑ. Ку таранччен Патшалӑх Эрмитажӗн, Патшалӑх вырӑс музейӗн, Третьяков ячӗллӗ Раҫҫей ӳнер музейӗн тата ыттисен тахҫанах хӑйсен фончӗсем пур. Кӑҫалтан Чӑваш патшалӑх наци музейӗ те эндаументлӑ. Сӑмах май, фондӑн ятне ахальтен паман. Ӑна ӳнерпе ӑслӑлӑха аталантарассишӗн тӑрӑшакан пуян паллӑ Шупашкар ҫыннине Прокопий Ефремова халалланӑ. Фондри тӗллевлӗ укҫа уйӑхсерен пысӑкланса пырать. Ку енпе 2019 ҫултанпах ӗҫлеме пуҫланӑ. Чӑваш наци музейӗн директорӗ Ирина Меньшикова тата Татьяна Давыдова секретарь 2019-23 ҫулсенче Сколково вӗрентӳ шкулӗнче пӗлӳ илсе тӗллевлӗ капитал фондне йӗркелесси тата аталантарасси программӑпа проектсене хӳтӗленӗ. Владимир Потанин фончӗ шӑпах ҫак вӗрентӳ тапхӑрне хутшӑннӑ сакӑр фонда та укҫа парса хавхалантарма йышӑннӑ. Тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлама Прокопий фонда 10 миллион тенкӗ куҫарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Пуласлӑха хамӑрах йӗркелетпӗр. Ҫакӑн ҫинчен ҫитӗнекен ӑрӑва аса илтерес, вӗсене ырӑ йӑласене хӑнӑхтарас тӗллевпе Шупашкарти Дорис паркра фестиваль ирттерчӗҫ. Интерактивлӑ тӗрӗслевсене палӑртӑнтарса ӑсталӑх лаҫҫисене хутшӑнма студентсемпе шкул ачисем пуҫтарӑнчӗҫ. Дорис парка ҫывӑхри вӗренӳ учрежденийӗсенче пӗлӳ илекенсем пуҫтарӑннӑ. Ушкӑнсем ҫине пайланса вӗсем тӗрӗслевсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӑслӑрах, хӑюллӑрах, хастартарах пулма вӗренеҫҫӗ. Кашнийӗнех маршрута палӑртакан хут пур. Вӗсем пӗр станцирен тепӗр станцие илсе ҫитереҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, Григорий Бондарев хӑйӗн тусӗсемпе вӑйӑ выляса Шупашкар тӑрӑх ҫул ҫӳрет. Кубик пӑрахрӑмӑр та Чебоксар хули ҫинчен ҫӳрерӗмӗр, пӑхрӑмӑр, вӗҫ пӗлтӗмӗр те. Халь кайран автомат ҫине карӑмӑр. Автомат разбирса пӗтертӗмӗр те вӑхӑтпа веҫ пӗтертӗмӗр. Ну, мана веҫ интереслӗ, потому что эп активист. Эп пурнасшӑн ҫем пек, активист пек. Ҫамрӑксем валли 13 станци йӗркеленӗ. Вӗсен сиенлӗ йӑласене хирӗҫ пулнине палӑртакан чӗнӳсем ҫырмалла, плакат ӳкермелле, автомат пуҫтарса салатмалла, канат тӑрӑх утмалла, ӑс-тӑн тата ҫан-ҫурӑм ҫивӗчлӗхне те кӑтартмалла пулчӗ. Хӑнӑхтарусене пурнӑҫлани паян ӑмӑрту йывӑр иртрӗ пулсан, пурнӑҫра вара фестивальте илнӗ ӑсталӑхпа пӗлӳ яланах кирлӗ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Павел Ритков. Хӗрлисем, саррисем, шуррисем, ман савни, сан савни пеккисем. Кама мӗн тӗсли килӗшет ҫав. Пӗри чаплӑ кӗл чечек кӑмӑллать, тепри вара уй-хирти утмӑл туратпа салтак тӳммишӗн ҫав тери хӗпӗртет. Хитри кирек кама та илӗртет. Чечексенчен хатӗрленӗ арт-объектсем куҫа та савӑнтараҫҫӗ. Вӗсемпе кӑҫал чечексен фестивалӗнче паллашма пулать. Чечексен фестивалӗ Чӑваш Ен тӗп хулинче пӗрремӗш хут иртет. Ку паллӑ пулӑма хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Фестивалӗн тӗп лапамӗ Шупашкарти кӳлмекре пулать. Кунта хальлӗхе сакӑр арка вырнаҫтарнӑ. Кашнинче вунсакӑршер ещӗк чечек ларать. Ещӗксенче петуни тата бархатцы чечекӗсем. Вӗсем хальлӗхе пӗчӗкрех-ха. Ӳссен кунта питӗ илемлӗ пулмалла. Фестиваль ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗччен пырӗ. Уявра темиҫе лапам хатӗрлеҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ асамлӑх, тепри ял хуҫалӑх, виҫҫӗмӗшӗ юртакансен вырӑнӗсем пулӗҫ. Сӑмахран, ял хуҫалӑх лаптӑкӗнче утӑ рулонӗсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсем саркаланса выртаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра кунта хир карапӗ те ҫитмелле. Фестивальте ӑсталӑх лаҫҫисем те ӗҫлӗҫ. Тӗслӗхрен, чечек кӑшӑлӗ ҫыхма вӗренме пулать. Фестивале предприятисем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен шухӑшӗсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Кӑҫал йӗркелекен уяв сӑнавлӑ темелле. Вӑл ытларах куҫпа чун валли. Ҫитес ҫул хутшӑнакансене тӗрлӗ номинаципе хавхалантарма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Паттӑрсем хамӑр хушӑрах. Ҫӗнӗ Шупашкарти патрульпе пост службин взвочӗн командирӗ Сергей Ежов хӑйӗн ӗҫтешсемпе пӗрле Атӑл ҫинче путакансене темиҫе те ҫӑлнӑ. Хӑюллӑ капитанпа Шалти ӗҫсен министерствин информаци тата общество ҫыхӑнӑвӗн пайӗсенче тӑрӑшакансем тӗл пулчӗҫ. Унӑн катерӗ пулӑшӑва яланах вӑхӑтра ҫитет. Ҫу пуҫламӑшӗнче ӗҫри тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Сергей Ежов 30 ҫулхи арҫынна ҫӑлать. Служба носить тунӑ служба инспекторпа пулӑшу пирки ачасенчен кӑшкӑрнине илтрӗмӗр. Ҫакӑнтала банкӑсем патне килсен путакан ҫынна куртӑмӑр. Шыв айнелле анса каяканне. Патарах пырсан рыбинспектор успет турӑ аллинчен туртса кӑларма. Вот так хӑй йывӑр состояни пачӗ. Скорый помощь чӗнсе илтӗмӗр. Полици капитанӗ патруль катерӗн штурвалӗ умӗнче ҫичӗ ҫул. Патрульпе пост службинче пурӗ 30 ҫула яхӑн ӗҫлет. Пӗлтӗр вӑл шывран икӗ арҫынна туртса кӑларнӑ. Шыва кӗмелли сезон пуҫланнӑ кӑна-ха, ҫавӑнпа та инкек-синкекпе тӗл пуличчен асӑрхануллӑ пулӑр тесе калас килет. Шыв тимлӗх ыйтать. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова. Пушар хуралҫин тумне тӑхӑнмалла, хӗрлӗ автана сӳнтермелле, хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнмалла. Ачасен канӑвӗ телейлӗ ҫеҫ мар, инкек-синкексӗр те ирттӗр тесе республикӑри тӗрлӗ тытӑмри ӗҫченсем тимлеҫҫӗ. Хум ача-пӑча лагерӗнче пушар хӑрушсӑрлӑхӗ ятпа универсиада иртрӗ. Вӑйӑ мелӗпе пурнӑҫа сыхлама тата инкеке лекекенсене ҫӑлма вӗрентекенсен ӑмӑртӑвӗсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Хум ача-пӑча лагерӗнче иккӗмӗш смена ҫак кунсенче ҫеҫ пуҫланнӑ-ха. Вӑхӑт савӑнӑҫлӑ та пӗр инкексӗр ирттӗр тесе канакансене чи кирлине тата пӗлтерӗшлине вӗрентсе ӑнлантараҫҫӗ. Раҫҫейри ирӗклӗ пушар хуралӗн пӗрлӗхӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн, Чӑваш Республикин пушара хирӗҫ кӗрешекен службӑн тата Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин республикӑри тӗп управленийӗн ӗҫченӗсем отрядсем валли ӑмӑрту йӗркеленӗ. Ҫамрӑк ачасене хӑйсене шыв ҫинче вут-кӑвар пушарсем пулсан хӑйсене мӗнлерех тытмаллине пӗр занятисем ирттеретпӗр. Интересленсе пырса ыйтаҫ, ку япала мӗн валли кирлӗ, кунпа мӗнле хӑтарма пулать. Ҫавӑн пек ҫавӑн пек ыйтса пӗлсе вӗсем чӑнах та кӑсӑкланаҫҫӗ. Хӑйсен тата та малашне вот пурнӑҫне вӗсем эп шутланӑ тӑрӑх ҫӑлавҫӑ пуласшӑн пек туйӑнать пире ҫак мероприятисемпе ирттерсе пырсан. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн паллисене ӑнланмалла, ушкӑнпа кӑшкӑрмалли рифмӑлла йӗркесене шухӑшласа тупмалла, вут сӳнтермелли хатӗрпе ӗҫлеме пӗлмелле тата ытти те. Тӳресем, отрядсем туслӑ, пӗр-пӗрне пулӑшса хӑнӑхтарусене парӑнтарма пултарнине вӑрӑм йӗлтӗрсемпе иртекен тапхӑрта тӗрӗслерӗҫ. Правую. Раз, два, три. Эх. Высоко, высоко, давайте. Левую, давайте левую. Раз, два, высоко, три. Высоко, высоко. Молодцы. Ҫичӗ станцие ачасем кӗске вӑхӑтрах парӑнтарчӗҫ. Вожатӑйсен хавхалантарӑвӗ вӗсене вӑй парса тӑчӗ. Эпир ачасемпе паян тӗрлӗ станцинче хутшӑнтӑмӑр. Вӗсем хӑйсене лайӑх енчен кӑтартрӗҫ, пӗр-пӗрне пулӑшма тӑрӑшрӗҫ. Эпир вӗсемпе те ҫӗнӗ пӗлӳсем илтӗмӗр. Лагерьте эпир ҫирӗп йӗркесене пӑхӑнса ӗҫлетпӗр, ачасене куҫ умӗнче тытма тӑрӑшатпӑр. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗ универсиадӑра пиллӗкмӗш отряд мала тухрӗ. Анчах та ӑмӑртура ҫӗнтерни мар, пурнӑҫра кирлӗ паха пӗлӗве ӑша хывни пӗлтерӗшлӗрех пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Ҫитес эрнере Чӑваш Ен ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Республика кунӗ тӗрлӗ мероприятипе пуян, вӑл шутра спорт ӑмӑртӑвӗсемпе те. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн урхамахсем старта тухӗҫ. Республикӑри чи хӑвӑрт янаварсем тупӑшӑва хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Кулаша ман пата лексе случайно. Случайно. Кулаша малтан кайнӑ пулнӑ Мускава. Мускавра, ну, Мускавра, ну, наезде килӗшмен. Чӑнах та он урисем ырататчӗҫ ун. Урисем ырататчӗҫ. И кӑна ман пата илсе килчӗҫ. Пӑхрӗҫ те кӑна, пӑхап та тума пулать ӗнтӗ. Ну, кулашапа ӗҫлеме пулать. Зов предков пирки Валерий Краснов сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Виҫ ури те ыратнӑ урхамаха вӑл хӗлӗпе сипленӗ. Икӗ ҫул тултарсан Валерий Егорович утпа ӑмӑртусене хутшӑннӑ. Ҫапах та лашана пӗтӗм вӑйпа хӑваламан. Виҫӗ ҫултанпа «Зов предков» тупӑшусенче ҫӗнтерме пуҫланӑ, Хусанти ипподром рекордне ҫӗнетнӗ. Унтанпа урхамах чылай ӑмӑртура пӗрремӗш пулнӑ. Халӗ чӗлхесӗр янавар 6 ҫулта. Чӑваш Республикинче вӑл чи вӑйлӑ та хӑвӑрт лашасенчен пӗри. Урама кӑларсарах именно кӑшкӑра улма вода чупса килет. Чупса килет. Вот. Мӗнле каламалла ӗнтӗ? Мана юратать вӑл, эп те ӑна юратап. Чупнӑ чухне урхамахпа юланутҫӑ пӗр чӑмӑр пулаҫҫӗ, вӗсем пӗр-пӗрне туяҫҫӗ. Юланутҫӑн кӑмӑл-туйӑмӗ лашана куҫать. Павел Матьянов лаша спортӗнче икӗ ҫул. Кунта ӑна аслӑ пиччӗшӗ Евгений илсе килнӗ. Ачаранпах утсене юратнӑ Павел. Ҫав юрату лаша спортне илсе килнӗ те яша. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илме Павел «Горностай» урхамахпа хутшӑнать. Унӑн характерӗ ансат мар, ҫапах та эпир пӗр-пӗрне ӑнланатпӑр, тет Павел. «Зов предков», «Горностай», «Арсенал» тата ытти те. Чӑваш Енӗн чи чаплӑ урхамахӗсем ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртӗҫ. Вӗсем пурте республика чысне хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Николай Скворцов. Юлан утҫӑсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кубокӗшӗн ӑмӑртма хатӗрленеҫҫӗ. Унта пирӗн республикӑри пысӑк хисепе тивӗҫнӗ утсем «Зов предков», «Марс победитель», «Экватор», «Челленджер», «Горностай» тата ыттисем хутшӑнӗҫ. Паян вӗсем шӑпах миҫемӗш ретре тата хӑш йӗр ҫинче чупассине шӑпа ярса онлайн мелӗпе палӑртрӗҫ. Лашасен чупӑвне Раҫҫейӗн ҫичӗ регионӗнчен 50 юртӑпа чупакан лаша вӗсемпе пӗрле 35 юланутҫӑ хутшӑнӗҫ. Шӑпа яракансен шутӗнче Николай Пыркин та пулчӗ. Ӑмӑртура вӑл Марс тусӗпе пӗрремӗш ретри пиллӗкмӗш йӗрте тупӑшӗ. Питӗ вӑйлӑ наездниксем килеҫҫӗ. Каласа хӑварас килет, камӑн пӗрремӗш рядран лекнӗ лашасен, эп шутланӑ тӑрӑх, ҫавӑнпа та вӗсен все равно лайӑх. Лайӑх мӗнле каламалла, стартовать тӑваҫҫӗ, лайӑх финишировать тума вӗсене удобнӑрах тетпӗр ӗнтӗ. А иккӗмӗш рядран мала тухма все равно кансӗртерех. Ҫавӑнпа та мӗн каласа хурас килет, пирӗн чупакан дорожка питӗ хӗсӗк, хӗсӗк пулнӑ май иртсе кайма кансӗртерех. Ӑмӑртура ҫӗнтерекенсене парнесемпе хавхалантарма 2 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кунӗнче пирӗн юртӑпа чупакан рысаксен ӑмӑртӑвӗ иртет. Пирӗн республика ертӳҫи Олег Алексеевич Николаевӑн кубокӗ ячӗпе Ҫӗнӗ Шупашкарта конно-спортивнӑй школӑра тетпӗр ӗнтӗ. Пурне те чӗнетпӗр унта. Ку пӗрремӗш ҫул иртет. Ҫавӑнпа куракансен шучӗ 10 000 ҫынна яхӑн пулмалла тесе шутлатпӑр. Пурин те пӗрле хатӗрленсе, халь пирӗн вӑхӑт пур кӑшт, хатӗрленме, лашасене хатӗрлеме. Лаша спорчӗ аталанни савӑнтарать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кубокӗшӗн иртекен юланутҫӑсем ӑмӑртакан лапама куракансене тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Анна Центовская, Николай Скворцов. Пурнӑҫ йывӑрлӑхсемсӗр пулмасть. Пӗрисем вӗсене ҫӗнтерсе малалла талпӑнаҫҫӗ, теприсем айккине пӑрӑнма васкаҫҫӗ, виҫҫӗмӗшӗсен вара вӗсемпе кӗрешме вӑй-хал ҫитмест. Сусӑрсене тата та йывӑртарах тивет. Ҫапах вӗсем пуҫ усмаҫҫӗ, чи лайӑххи пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна вӗсем спорт аренине тухса хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе тӗлӗнтерсе те ӗнентереҫҫӗ. Чӑваш Енре Пӗтӗм Раҫҫейри паралимпиецсен ӑмӑртӑвӗ те ку тӗлӗшпе питӗ лайӑх тӗслӗх пулса тӑчӗ. Ӑмӑртусем «Спорт – пурнӑҫ норми» наци проекчӗ шайӗнче иртеҫҫӗ. Ҫӗршыври 17 регионтан пухӑннӑ 100 ҫӑмӑл атлетсен ӑмӑрту стартне Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт министрӗ Василий Петров пачӗ. Эпӗ тренировкӑсене ҫӳретӗп. Манӑн тренер ятлӑ Валерий Иванович Васильев. Мана тренировкӑсенче питӗ килӗшет. Халӗ эпӗ пӗрремӗш хут соревнованинче хутшӑнатӑп, 400 метр чупатӑп. Питӗ юратап спорта та, соревнованисене те. Тренер пире яланах спорт юратма вӗрентет. Сывлӑх енчен хавшак ачасен ӑмӑртӑвӗсем Олимпийский стадионӗнче виҫӗ куна тӑсӑлчӗҫ. Пирӗн республика чысне 19 спортсмен хӳтӗлерӗ. Ҫамрӑксем тӗрлӗ енре тупӑшрӗҫ. 100 метртан пуҫласа ҫухрӑм ҫурӑ таран чупаҫҫӗ. Ҫӳллӗшне тата вӑрӑмӑшне сикессипе тупӑшаҫҫӗ. Сӑнӑпа диск ывӑтаҫҫӗ, йӗтре тӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Александр Отяков, Борис Андреев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Маргарита Мельникова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.